na binasitan ni pinopar ni na dua segiat di bata na pasahot ni aluluhan namang tomata ni bata. Mulai memang aluluhan ko tomata ni bata atau aluluhan jangan ngajo tu beraspati ni talo. Ngilulot ko to pati ni tanoon at tumalulot lang nga tumamat tara dyan at tasuri pa rin naliyan na lulo. Oleh ti mamang nga dia lulo ko rin sa lunan at tara dyan at tasuri pa rin. Asa bedawan nga jo kudak sopa-sopay asal supahami amat taraja doinat tasori pera baik naman kudak sopa-sopay. Asal boleh dihami junya dengan nolongnya. Asal lihat dihami panggabian, lihat nang perhorasan di pinopar nina dua-duan. Asal jumpa dihami sama nidot nomor 2. Si toro nidak kana si toro rating narungun doh bulungna. Toro dihahana toro yang ina. Sok soni manang doh di boruna. Baik nama gudang lihat. Lungaribeko godang lihat di anggiak matutua siron itu hatta dewata lihat madihami banggabian lihat nang di parhorasan nama lo nami asa nang masih siu kamahami do masih pohol asa bae namang godang siugi omma siukna las omma sabi nama nama
upasatamnya tuhamuna hati kiano dihamu mambur nami na nami Boras tidak lagi. Kalau lumumi perjurusan ini monake taruh tujuan. Di siara si rohana, koita ipas, par surang irohan dengan setikyo. Inga marhiti perjurusan ini atoras tau. Dara si nami, soka di sebagai boru, takas koi di behiru kami. Diakados ni rohamuna. Jala marhiti ni uslirohai, jadinya doi akapar wena. Ang iyak matujulan nyari di bagasan nakaka ari nanti jahat terbe nafsu sadana marhamuna woi dabu akana uya kalari gani tarumobi hamisia boru mahide dia kalas rohana tak kasui hakaina bajul lo matokon sitoro ira kaena sitoro ira tingna hungum ya tong lo dulungna ang iyak ma di pasu-pasu hatai Tot hamu akara bahamati, mangihuk matong gerak kaburumuna. majojo Kiri matok arabo kini, gomos mehar tubuh. Kiri mehamu serhuna to dibandingin. Niling mahita bangul di rekwa. majojo Sahak suruh sahak batu betian, umat akas di kami. Dia keharusan dirhamuna. Sahak mahita tupang kabian, dalam sahak batu bahorafat. majojo Dalam marhitai marek rohami. Manyok kamu akan hula-hula kami. Dia akan hula-hula. Maaf sahabat sahabat. Waktu ada wakaha, terus kiroh sudah akan sebentar sahur. gabe Rudun eme Indonesia nama gabe. Tak sigokon na so sigokon no. oh Aray bang na wahape, nang ngulu wakati itu sudah dune. Dara silohon nami. Ang iyak matulong, na tusadana kami na homorumuna. Nahu akan terluwi cupang akan atasalah. majojo Dari Fionima parusin kami. Dari takasan itu kami lokasi zuhur kami. Saya maju bodang siusuki pada kami. Saya baca.
saya seruhan nami berbulut terdinami kuwere kami bilas ni rohamuna rohamotong masobat tuhami hula-hula muna alanima kerajaan yang baru do nak baru kami betong aka hula-hula muna rodo kami nalaho mamohol napatut si proholon nami tuhamuna aka baru nami namalo nami atas orang punya kabar nami kebetulan anak-anak tuluk bajuro na susuan orang yang nombanon Wolo na marsisusugan ng atak asroraki, kung nga marsitalo behami kasisud na ima sisud na ima pol-pol na? Iya, Kade majal horas, atok studio na ima? Iya, kade horas. Di hamuna, raja ni perhubas nami, bok kamu uson, parjabaran. Di gua baru sabar itu. Nyomba, jabar ubah suhud dihita peparan di datuhor posudi. Kalau hida, nyoma panahui tubur nami, buru bere dohi beberi sudi. Jalo marona macam dia marona. Jalo marona. Buru suhud, buru suhud. Sono, dihamu na jodoh nami na jodoh muda. Wah, soni do pas, alana sono lain lubuk lain diikat. Iyo. Yama tuburu nami doh bere Jalo marona. Kami kulak buang oh iya. Yama tu ibebere ibebere Iya, kabere. Kita lo hamba kabere lain. bah unang lapet Iya. bahabang baru surata hadis mahita Siap kau lah. mau lihat mak namalo nami Galipu. adong dohatani nama jual nama doh tinauhin na ay kiyo na tumatuhatan bayan masih kiyo tas apehong matuhasahatan jadi songonima paduan disuruh peparan ni opo marnako songonima nang akahahangi di peparan ni opo rumitang doho okutu maju sosoni manang detuhuru bonor ratus sudema hita paparan ni tuga sinaga sali masuk mahita roma mo kapara sidoli
Hamuna dito hatta mo dia tema dia Hamuna hangkinami iba narosya si Malobu do siya dubajulu rodo Hamuna di son Gabi. akahanggi muna ima di bertul ini inaptaon kami sian desa bangun do lekole sekitarna rodo kami nang dison songon na turut berduka cita Gabi. songon nama mengurubi hamuna hanggi namin na siya lupajulu di bertul ni natutuan di sidonon namin kalau kami ni madokon nang pola manukuk kami tuha muna hanggi namin harus yang lebih dulu. Gabi apa sih, Gabi? Anak kasbe binoko. Jadi soni be dia muna hanggi namin harus lebih dulu. So kami terus sopi gak kami di son. So kita nomor amarangi dari bangunan. Datung las marwani ibadah muna, las marwani di muna. Mamerek kami narong di desa bangunan. Do naiku son rodo tutong kami sen atas nama Bungata itu kita do dapat upahoni siat dos miro hatta ibu sa bunga ini botik susah jihon itu perguna kamuan di partuani omak tahun arong do terbaik lihat Tuhan di partuani omak tahun Tuhan Tuhamu Torok sobika itu hari naro siap pungata baru abay no mga itu unang bereng kami na siap pungat torok sopiga naro jala kami itu na berkesangkutan do di sa pungani unang ma bereng kami karo na bisa pungat terus niro hatay ma tiap kamu itu Soalnya bagi kamu permusik kami, asa bekauma godang si doktoran kami, asa di soma godang mula-mula, isoma godang lihat-lihat, nasi soma godang siu, soalnya marah.
Sosoni menang di arisan tugas sinaga na adong di bangunan ginaroha muna ima di berjuang ni dainangon tungat cailas roha nami anggia madudu lam didabay di bata dihita hasadaw ni roha didabay di bata dihita akka silas ni roha akka para siluli bolohay madokon tak terdok kami ala nisbenon namin yan alay ala holong na siya tibatado di baki hamuna mala tigurak kubasahat kami doha muna jumpa matutu dihita songan nilo nama dua asa aniamin na tagabi ni tabu-tabuan arita magabi hita nama hamarangi gaya matong masih Paulo asa doholam matong son hatay nama dua asa si toro indah kanan na si toro indah tinggal belum na toro na dihahana toro yang gina sasoni manang doho di boruta ima tutu asa korban ni banyarai na di babara di balua di huta pehita unang marmara di bopara ni putra tugas niaga bordo be di kota pe unang mahua si toka panai na ito soni masih doholam nami ala nima ala nong rohamu habi betong tamado hamiro maniu doho mamohol na batu si poholon nami soni ma doholam nami kaya pasiduli semua parengingian dihita nomor marangi di bopara ni putra tugas sinaga Jama para boli dihita di bopara ni putra tugas sinaga Panapa, sasa.
Nyoma para baksasa Tuburu Tuhitan Marharangi para bakdo parasa Yo, kita hijau Hijau para bakdo parasa Tiga Nyoma Tuburu Nami Ya, Boru. Nyom, wala betul sohani na boy pasat kami lasmaro hamunade. Wah, pasatan ne made. Nama ini. Very good. Kinahoy ni Dio bena panwatan. Basi Dio las apeho tua sahata. Jadi sonima dihamuna hula-hula nami rajai pangulia si hotang asaroma hamu raja nami hula-hula muna do tulang nami segala nang do sudi peribeni na boru nami on ipe amang namalu nami Gabi emang gabi. pamagudang na asa piletok kami las tapasami sopor sate asa singkat Allah. pamamang namalu nami
Gabi alam saja Gabi. Dina hurasata mito hamuna rudang. Imana nidona rudang majojak, rudang najakar. Doho lapatan na disi. Jojak ma di hamuna anak tubuh, jojak ma nang gun. Ima tutur raja nami. Lapatan ni ada rojakar ma di hamuna hatul mau. Ima tutur raja nami. Ima lapatan ni rudang najojaki, doho rudang najakari. Nah, mabrato rudang najakari nakilingan. Kupasatan do eme na marlutu. Asa marlutu ma nasimon ni tangan muna. Ima tutur. Marlutu ma kabe nang di hatul mau. Ima tutur raja nami. Libur dia muna marhaba nangki. Ima tutur raja nami. Nang di boru muna. Dari sama lima hatani rudang najakari. Kalimat tuak kaboras pir. Gabi jelang Nau Gabi. kupasatami. Ima songo sipir nito di maguarna. Firma boki bahul-bahul pasal salongan. Firma to dini hamuna kamang boru nami, kana boru nami saldo boru muna. Sai juli dulu ma di hamu pasau dia. Ima tutur raja nami. Wali ma hatani boras firdo rudang majodak, rudang majakan. Jadi kuwasatami ma hata tu apara nami kita namar marangi bopara niokuta. Raja nasangapi raja sihota. Polo tungpe ya buibok kami. Songon mengulus yamuna pasahato pasu-pasu to hamuna amang guru nami. Parjolo bubasahap ma lima ma sima tua ni na guru namion na martidodohon. Siakangan sipai dua, sipai tol, sipai opat, sipai lima, jojor madison. Iya, masuk tidak jujur. Langsung tadobi. Langsung tadobi. 5, iya. Jalo hida, ini hida bola suhu. Asal tak kasih tadi so. Aku masih pason. Ay mesti na Gabi. Kembali ke tempat. na puro namion. Dua nama ramarangi. Roma tuson saranay ma. Masuk Serenai. 2 nomor lagi masuk Serenai. Masuk kita. Masuk kamu. Lock mesin nih. Iya. Ultimatullah. Dia pinopar na puro namion tolu. Masuk Piroparni dia mo. Tulu. Sikalia mado pahopu pangwaran do pahopu sian anak. Masuk kuma paparan ini nengot dulu baru paupusian paupu baru do paparan masuk kamu romus ros mandisiamu Songon Ini, dua-dua. Nah, si berdua ma ni na parlinggoman ni si Borok. Oras maamuna na majalo. Ulo si Toro Rabon dalam akta di Batama na marorot. iya dulu Ay namang musik na. Sana paksan kau mamang guru ate. Gade. Tu eda ni iboto namion. iya masuk edani ibu to ini mulut edana
Betul. Sada naik. Oke. Nah. Sada mah tu panuturi ni ulau ni kepotongannya. Dusrata apa siduli? Terluhu bidihita paparan ni punta terus siaga. Sesuai menang dihita paparan ni purwitang. Dohe paparan ni punta putu maju. Si Hamang baru. Gabi tulang gabi. Kakak sebuto kami do. Dang ture ulau ni hamuak kamang baru nami. Modo dang na dituturi ho amang baru. Marhitei siap bergeni romanan. Bainon nami do silas ni roha do ho marhitei ulo sitor rapor. Nauli tulang nauli. Alma do maho amang baru. Ima tu tulang. Mano maho mengatur kahang ini. Ima tu tulang. Mau memang pinopor ni anakmu. Pinopor ni ibu tonanyo. Gabi tulang gabi. Malo-malo maho amang baru. Pasu-pasurnya mak dari bakado ho. Tabaw ngalaw na ho. Tabaw bisu na. Ima tu Jadi tulang. sa tonan ulo si toro rapot ho. Ang giat toro baribur pinopor mo yana do di bawah pasu-pasurnya mak dari bakado. Lain musik na. Jadi Sony namang bulu. Ayo si hono nami Tuhan mo na markasiyaga di bagasa tikyon. Gabi tulang gabi. Adora so sa ibasata mi dope. Ima ulos di badan. Nang hamar ito nami do son harap wabir na pinasahat nami. Tuhabuna ima di paramoding ni ito nami on. Nauli tulang nauli. Ilang na tua-tua marabaw tadruk, marabaw huli. Kurang si bosur-bosur. Atik nang siguri ito di. Ida tu. Malutuk songoni pe. Songon na ibirnay barkasagara. Songon harap wabir na pinasahat nami di tikyon. Amatta debata ama manggohi pasu-pasuna. Ima tu tulang. Songon iba lihamu amak pasinabun nami. Gari Sesuai tulang. dengan tonggorada na budari. Nang ditanya hami, songon hami tulang na robot. Terbatas lo si masaudara nami. Liba rin na humamang borok kasyalate. Ida tulang. Ada di saat iba kasat tikyon na raro hami tulang na robot. Iba kasat tikyon. Syukuran nami doon berkasagara. Ada liba do. Kamu memang atur hanamang baru. Huisa si batahan nami. Si liba-liba. Mau lihat? Di bagasan tikyon rohani songon tulang na robot. Umbara kerjagana. Iba na pasahaton ulos libaran. Alay anggo ulos itoti. Amatta debatado anggo na abain. Ida tu tulang. Bagasan tikyon lumawa sa ilas rohan namin. Ala biya kamis. Hamuna sudah berkasinaga. Torok. Jala sa tayo sa ulo kamuna. Ino na tua-tua. Balik tang mabagay mo kung ano sila rohan. Ari mo magabi. Ibe kami alarap mas paululuan. Ima tu So, tulang. nagpasaktan na ulos ito na rapo. Nung magulang nagkakapuda. Kita na hamus yang hula-hula. Asal na tua habangan dalam turuma banatu dalam tujabu. Sudi ang kahatan na tua. Apyo mula may maratongan ni jabu. Ima tu tulang. Amang panin namin ang pasaktan na ulos so ulos libaran. Bajo hodang nahobarto si. Gabi tulang gabi. Boleh ada mak. Doktor Hami, Pol Hami, akai bebere namion, las pasatami nanon, songon, na buitar bok kami amang guru. Gabi tulang. Ay mana na tu isabi ape anna, na lima mo manjalo pas pa. Ida tulang malam. Amang nama lo nami. Karing ka bersata. Langsung mapasata mo guru yang yoke. Kapanganon sumida tong tula.
Oh, untuk kemana pun. Nah, Amang nama lo nami. lalu pun. Kama tuturan nami gudana.
di bagasa tikyo nakatulang tung masailas rohanami diurusi hamu na beden nami diurusi hamu dohok terdinami katulang alani masidonan nami malah tigurang madihamuna siang iya ma sigat jang umur hamu tulang asarong ngalaho pangalapan nami pura dohok jak kapasu-pasu alani matulang apun naima hatamune kerajaan nami adorak sohdo pahami hamuna hatan nama dua nama do ay marjula menna marjula setongan ibadu jula nei di ben nei duta sudena hata pasu-pasuan no penasa muna apun nari matongan ijabu tutu asal padu halima raja nami son hata ni nama dua nama do asal tutuin na duhur kioman na lote sudena hata pasu-pasu no penasa muna unang mamuga jala unang mamose tutu asal betul halima soan edok mune raja nami asa kejangin na jang di rumah kung kejangat yang disobo nga kejang umur ni na mo kung kejang amat tong dihami pinoparnat panaposo bolong betul sama ni sama namang apu dihata mune kerajaan nami silok do dihami alai raja nami neng Roma hami nalahomo sopahamu ilok na dua-dua tak sudah tulung yang bersebadia tak sudah nami raja nami adik di papena sudaria bolo raja nami kalau tanya 10 jari-jari pasok kusidaw sila dudung las mana rohani raja nama lo nami ala neng Roma hami ano pahula-hula nami bayi namang gudang sopa-sopa